အားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာ။ကျန်တဲ့ education နဲ့ကြိုဆိုပါရစေ။ဒီနေ့ကျွန်တော် English grammar 11 ရာ English grammar လေးတစ်ခုပြပြချင်ပါတယ်။ 11 က grade 11ရဲ့ 7th grammar ဖြစ်ပါတယ်။သူ့ရဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့ the passive voice ပေါ့နော်။ passive ပုံစံကြောင်းတာဖြစ်ပါတယ်။ passive ပုံစံကြောင်းနဲ့ဒီမှာဆိုရင်ရှင်းထားတာအပြင် exercise A လည်းပါပါတယ်။ page number 76နဲ့ 77 မှာရှိပါတယ်။ဒါဆိုရင်သင်ခန်းစာလေးကိုစာလိုက်ရအောင်။ဒီမှာဆိုရင်ပြထားတယ် in the active voice active voice မှာဆိုရင် the subject or the verb subject ဆိုတာဗမာလိုပြောရင်တော့ကတ္တာပေါ့နော် subject or the verb ကရိယာတစ်ခုရဲ့ကတ္တာဟာ is the person လူပုဂ္ဂိုလ်လည်းဖြစ်မယ် or thing အရာဝတ္ထုလည်းဖြစ်မယ် that does the action that ဆိုလှုပ်ဆောင်တာ the action လှုပ်ဆောင်မှုကိုပြုလုပ်တယ်ပြုလုပ်မှုကိုလှုပ်ဆောင်တယ်ပေါ့နော် action လှုပ်ဆောင်မှုကိုပြုလုပ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ပြုလုပ်မှုကိုလှုပ်ဆောင်တယ်အရာဝတ္ထုတော့၎င်းလူပုဂ္ဂိုလ်တော့၎င်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ active voice မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ verb ရဲ့ subject ကဒီပုဂ္ဂိုလ်လည်းဖြစ်မယ်အရာဝတ္ထုလည်းဖြစ်မယ်သူကဒီ action ကိုပြုလုပ်တယ်ပေါ့ in the passive voice passive voice မှာကျတော့ဒီ action is done လှုပ်ဆောင်မှုကပြုလုပ်တယ်သူရဲ့ subject ကတ္တာပေါ်မှာပြုလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဗျာ subject ကအရှိမှဆိုရင်ဒါ active ပေါ့နော် active voice subject ကနောက်ကိုရောက်သွားတယ်ဘိုင်းနဲ့ခံသွားတယ်ဆိုရင်တော့ passive voice ပေါ့ဒီလိုလွယ်တယ်ကိုမှတ်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒီ active passive နဲ့ပတ်သက်ပြီးအခြေချထားရှင်းထားလေးကျွန်တော်ရှိပါတယ်အားလေးတွေကိုကျွန်တော်ချင်းနေမှာရှာကြည့်လို့ရပါတယ်in the passive voice မှာဆိုရင် the agent ဆိုတာဒီကိုယ်စားလှယ်လို့တော့ပြောလို့မရဘူးသူက agent ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီအရှိယခံထားတဲ့ subject ပေါ့နော်အဲ့ဒီ subject က maybe omitted subject ကို maybe omitted ဆိုခြံထားလို့ရတယ်မြုပ်ထားလို့ရတယ် if it is implied သူက implied ဆိုတာတွယ်ဝထားတွယ်ဝရေးထားရင်တော့၎င်းဒါမှမဟုတ် unknown မသိရင်တော့၎င်းဒါမှမဟုတ် unimportant အရေးမကြီးရင်တော့၎င်းဒီ subject ကိုဖိုင်နဲ့ခံပြီးရေးစရာမလိုတော့ဘူးခြံထားခဲ့လို့ရတယ်တဲ့အဲ့ဒါလေးပြောတာဖြစ်ပါတယ် okay let's try the following passive sentence for a test ဒီ test တဲမှာရေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီ lesson 7မှာရေးထားတယ်အဲဒီ english ပေါ့နော် passive sentence ပုံစံလေးကိုလေ့လာကြည့်အောင်အောက်ပေါ်ပြပါအဲ့အောက်ကပေါ်ပြထားလဲဆိုတော့ as the liver does is what as တော့ကြောင့် the liver အသည်က does is what သူ့ရဲ့အလုပ်ကိုလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် nutrients အာဟာရတွေက are collected အာဟာရတွေကိုစုယူတယ်ဒီညမှာ nutrients are collected ဆိုတာအာဟာရတွေကိုစုရတယ်ဆိုအာဟာရတွေကစုခြင်းခံရတယ်နောက်တစ်ခုက waste are remove waste ဆုံးဖြတ်ပစ္စည်းတွေက are remove ဖယ်ရှားခြင်းခံရတယ်အပြီးတော့ chemical substance ဓာတုပစ္စည်းတွေက are release ထုတ်လွှတ်ခြင်းခံရတယ် in the body ခန္ဓာကိုယ်တွေကို to disperse ဒီသွေးကြောတွေကနေသွေးကြောတွေကနေဒီအကြောတွေကနေထုတ်လွှတ်ခြင်းခံရတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီမှာပြထားတဲ့ဟာတွေက are collected လဲ passive form ပဲ are remove passive form ဖြစ်တယ် are release ကလည်း passive formအရှိက nutrients တို့ waste တို့ဒီ chemical substance တွေကကြောင့်ဒီပြုလုပ်ခြင်းခံရတဲ့ဒီ object ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုသူတို့ကခံရတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်ဒါမျိုးတွေကို passive voice လို့ခေါ်ပါတယ်အော်ဒီမှာဆိုရင် exercise လေးပေးထားတယ် exercise လေးနဲ့တွဲချင်တော့ပုံနားလဲပါမယ် change the following change ပြောင်းလဲပါ the following active sentences အဖို့ပြပါ active sentences တွေကို into the passive sentences passive sentences တွေပြောင်းလဲပါ leap out the agent leap out ခြံထားခဲ့လို့ရခြံထားခဲ့ပါ the agentဒီ agent ကို subject ကိုပေါ့နော် if is implied အတွေ့အဝရေးထားရင်တော့လည်းကောင်း and no မသိရင်တော့လည်းကောင်း and important အရေးမကြီးရင်တော့လည်းကောင်းခြံထားခဲ့လို့ရပါတယ် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ exercise လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်အောင် you should replace mean အစားထိုးလို့ရတယ်အစားထိုးသင့်တယ်ပေါ့နော် the roof of the warehouse the roof of the warehouse ဆိုကိုလောင်ဝင်းပေါ့ roof of the warehouse ဆိုတာကိုလောင်ဝင်းရဲ့အမိုးကို mean အစားထိုးသင့်တယ်အစ်စ်လဲသင့်တယ်before မတိုင်ခင် the beginning of the rainy season မိုးရသည့်အစမတိုင်ခင်မိုးရသည့်မစခင်ကိုလောင်ယုံရဲ့ဒီအမိုးကိုအစာထိုးတင်တယ်။အော်ဒီမှာဒီစာတောင်းပုံစံကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ you ကိုကျတော့ you are subject ပေါ့နော် subject ကတ္တပြုလုပ်သူ။နောက်က should replace should replace က should plus but one ဒါကကျတော့ဒါ the perfect ပုံစံပေါ့နော်သူ့ကို passive voice မှာပြောမယ်ဆိုရင် should be passive ကိုပြောအောင်ပါ။အဲ့ဒီမှာ object ကဘယ်လဲဆိုတော့ the roof of the warehouse ကိုလောင်ယုံရဲ့အမိုးဒီကောင်က object ခံရတဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီစာတောင်းကို active passive ပြောင်းမယ်ဆိုရင်ခုနက object ကြီးကိုရှေ့ထိုးရမှာ the roof of the warehouse ကိုရှေ့ထိုးမယ် should replace ကို should be passive ပြောင်းလိုက်မယ်ဒီ verb ပုံစံနေဘယ်လိုပြောင်းရလဲဆိုတော့ကျွန်တော် tense တစ်ခုချင်းစီကိုအသေးစိတ်ရှင်းထားတဲ့သင်ခန်းစာတစ်ခုချင်းစီ tense တစ်ခုချင်းစီကို example စာတောင်းနေနဲ့ exercise တွေနဲ့ကျွန်တော်ရှင်းထားတဲ့သင်ခန်းစာလေးတွေရှိပါတယ်အဲ့တစ်ခုချင်းစီကိုကျွန်တော်ရဲ့ channel ရဲ့ playlist ထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ video တွေထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ရှာကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဒီစာတောင်းလေးကို passive ပုံစံမျိုးပြောင်းမလဲဆိုရင် the roof of the warehouse ကိုလောင်ရဲ့အမိုးကို should be replaced အစားထိုးတင်တယ် before မတိုင်ခင် the beginning of the rainy season မိုးရသည့်မစခင်အစားထိုးတင်တယ်ဒါဆိုရင် passive voice လေးဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ရှိတာကဒီက you ကyou subject ဖြစ်တဲ့ you လေးက agent ပေါ့နော်
They ask him to ga to ga to made to explain shin pya bo his reason to ye chang pya che ko bo for making the changes making pyu lo ya le atwa the changes chang lan mu ri pyu lo ya le tu ye chang pya che ko tu lo ga me de da so yin di sa chang ma so lo shin de ga subject now ask ed ask but two bo no tu a but two but form tu ko passive paung pya me so yin was wear ya ne but three paung san pya ma a ne kain so yin was pya ma na nya kain so yin wear ya bo him ga ro object Now, him object go see a subject bong and piang piang me so yin no tu go him lo ta to lo miang he lo to ame. Da so lo shin tu go di yi ta le ete bong go passive bong and piang me so he yo she to me. Bit de u bain khan se am lo ro. Da so yin tu go blu yi lo ya so yin. He was as tu ga me jing khan ya le. Di ma passive bong ma zoro he ga me jing khan ya la. Ho ma ro tu lo ga tu go me le. Di nao ma zoro me jing khan ya le. Bitu ga me le so ro ma pa ro u de u. De ye di agent phe le de u phyo ta ke le de wa na. To explain shin pya yan his reason for making the change naw ka o pyaung lan pyaung sia mlo do di ma was as senior le be pyaung lan okay number 3 number 3 ya my college college so ra ga look for kain ba bo chano ye look for kain ba ka has not introduced may ma set ya de may ma set pe de u mi chano ko tu the manager ne yet aku di may ma set pe ya de so di sa chang ma so my college ka subject has not introduced ka platform tu ko pyaung ma so has have been for 3 ko pyaung ma me ya jar object tu ko subject paw pyaw me so yin i bo no i phit taw me da so yin di sa nang le ko chano play lu ya le da i thau lai de ka jar hsa me ya hv ya phit taw me na so i have no no tu ni ya le pyan the bo i have not been introduced to the manager by my college why di ya ka aku ti ku ti so ra ga tu a tai bo a chain phit de ra chaung mo lo chano ra by my college ko jar tu ga di jar le chano ye lo paw ka me le pyaw chaung mo lo ti jar de ka di agent ko ro by ne khan mi pyan the ya le why di ya ka a chain so ra ga by ne The agent that can be done now, my time to do the end of the no. Okay, number 4. The school will not announce. Chang Ha will not announce Jin Yama Mo De Udo. Jin Yama Mo, the examination was the same way I let go and then they will not about the Jin Yama Mo De Udo. That's why it is a dama Jimmy. So in the school and subject will not announce now. Verbs that two of Yama's will be for three Yama. The examination result ka charo daga object will not add to a sheet of line. The examination results will not be announced by the school until next week. Until next week, we got the time for the change for the agent by agent can be ma until next week. Okay, number 5, we analyze raga lila sensitive. The collected data is a challenge. Do got data and yagi, no, carefully. So, no, roga analyze. Lila sensitive, the collected data, Susan had a chelate go, carefully, use size or lila sensitive. But Dimas, we disadam of the we are subject. Doesn't two solution, ta. And no, but not important, Peter Jamolo, two go, Pankazamlo, Rau. Analyze car of Batu, two go passive on Piamus when West we have left three of Piame. The collected data are object. Two got amyagi, DDA data, amyadi data, data look your data. Araga amyagi, two yet and again. DAD and DATAM, but not DATAM at heart and again singular number. Time at DAD and DATAM, Tony Messija, DAD, DATAM, and Yadon Tonja was a Telesura letter good and Mobley and Yain and Donas Roda, Blue and Amabet, Tony Sijavare. Nothing this is now which an European email so in the collected data, and Yagan Pizan were carefully analyzed. D carefully so Elbert Kajaro, men are but not a muya, Piakri out with the Nas Roger, nor but to be where never to reach up, as reach my tail I may. They are repairing through a pianist and repairing the pianist. Yellow pianist, no, the brace the rago at the moment. A good loris and my piano pianist, so that we cannot use general dimatolumiao. Diniama general Najam's alone at the vibes in it. That's why general passive vibe. These are my genius with general they are subject. Now, are repairing a vapor, no, to get a miss of lap of iron. General of Yamas and miss of lap being but we piano. The brace can object. We are subject cannot use car fat also cannot be battery cannot be battery but not it can object the bridge is being repaired IBI repaired at the moment so
idea ကို set ထုတ်မယ် it cannot be used ဒီမှာ we တို့ they တို့ဖိုင်ခံရမလို့ဒါကနံပါတ်6ရဲ့အဖြေဖြစ်တယ် Okay number 7 Solly is going to make a special dinner tonight Solly is going to make လောက်တော့မယ်ပြုလို့တော့မယ် a special dinner တကယ်ပေါ့နော်အထူးညစာနော်ညစာပြင်ဆင်မယ်ပြုလို့မယ် tonight dinner tonight dinner ညမှာပေါ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့က is going to ကိုပြောင်းအောင်မှာမဟုတ်ဘူး to make to plus verb 1ကိုပြောင်းအောင်မှာဒါဆိုဒီစာသားမှာ Solly subject is going to make မှာ verb ပေါ့နော်အဲ့ဒါ to be verb 3ကိုပြောင်းအောင်မှာဒီမှာ going ဆိုတာသွားမယ်အဓိပ္ပာယ်မဟုတ်ဘူးလောက်တော့မလို့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့ special dinner ကကျတော့ object ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်သူ့စာဒီစာသားလေးကိုပြန်ရေးမယ်ဆိုရင် a special dinner is going to be made by Solly tonight tonight က time မဟုတ်လို့သူ့နေရာသူပဲပြန်ရေးရမှာ okay number 8 the department of meteorology and hydrology always issue early warnings of floods for the lowland area ဒီမှာတော့ဒီစာကြောင်းရှေ့တာရှေ့တာသုံးမျိုးပဲရှိတယ်ဒီမှာ subject က the department of meteorology and hydrology အဲ့ကောင်က subject always ကတော့တွေ့သူ adverb တွေ့သူနေရာပေါ့နော် issue ကထုတ်ပြန်သည်မိုးလေဝသနဲ့ဇလဝေယဥတီဌာနကထုတ်ပြန်တယ် early warnings of floods for the lowland area early warning အစောပိုင်း floods ရေးကြည့်ခြင်းပေါ့ရေကြီးခြင်းသတိပေးချက်တွေ for the lowland area မြေနေမိုက်ဒေသတွေအတွက်ရေကြီးခြင်းသတိပေးချက်တွေဆိုတော့အဲ့ early warnings of floods for the lowland areas ကအကုန်လုံးပေါ့ရင်အိုက်ကောင်က object ပဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အိုက်ကောင်ကိုရှေ့ထုတ်ရမယ်အိုက်ကောင်ကိုရှေ့ထုတ်မယ်ဆိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် early warnings of the floods for the lowland areas are always issued by the department of meteorology and hydrology ပေါ့သူက ISSU issue ကထုတ်ပြန်နေဒီမှာ part 1ပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ MSR plus part 3ပြောင်းမယ်နော် early warnings ကိုကြည့်လိုက်တော့သူကကျွန်တော် blue ရဲ့နံပါတ်ဖြစ်နေရတဲ့ကြောင့်မလို့ကျွန်တော် r battery always က advert r နဲ့ battery battery နဲ့ battery ချမှာပဲထည့်လိုက်တယ်ဒီလိုလေးရေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် minimum 9 minimum 9 ya in this age of technology ဒီနည်းပညာခေတ်ကြီးမှာ people use လူတွေကသုံးတယ် computers ကိုသုံးတယ် for various purpose အမျိုးမျိုးတော့ရည်ရွယ်ချက်တွေအတွက် computer ကိုသုံးကြတယ်ဒီစာတောင်းမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် in this age of technology ကဒါဒီတိုင်းပြန်ကူရမှာပေါ့နော်အပိပယ subject use က part 1 part 1ဆိုရင် MSR plus part 3ပြောင်းမယ် computers က object for various purposes ဆိုဒီကောင် reason ပေါ့အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းကိုပြန်ရေးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ in this age of technology computers are used for various purposes ကျန်တာဘာမှပိပယ်တွေဘာတွေဘိုင်းနဲ့ခံစရာမလိုတော့ဘူးနော် okay number 10ဒီချားစင်စာပါစကူကျွန်တော်အကြောင်းမှာရှိရဆရာဆရာမတွေကအထက်နေတက်ရောက်နေတဲ့ a meeting on next dashboard a new dashboard new dashboard ပေါ့ဒီ dashboard အသစ်တွေအတွက်အစီအဝေးတက်နေရပေါ့အဲ့တော့ဒီမှာလည်း၃မျိုးပဲပါတယ်လေစာကြောင်းမှာဆိုရင်လည်း teacher စင်နာဝါ school က subject are attending a verb သူ့ကိုပြောင်းမယ်ဆိုရင် MSR being blood battery ပြောင်းမယ်သူ့ရဲ့ object က a meeting on new dashboard ပေါ့သူက object အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုနောက်က a meeting on new dashboard ကိုထုတ်တဲ့ခါကျနောက်က dashboard ကတော့အများဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အရှိရ a meeting ကိုကြည့်ရမှာ singular နံပါတ်ဆိုတော့သူ့ကို is ပဲသုံးရမှာဒါဆိုရင်သူ့ကိုအဖြေရေးမယ်ဆိုရင် a meeting on new dashboard is being attended by teachers in our school ဒီမှာတော့ဒီ agent ဖြစ်တဲ့ teachers in our school ကိုဖြိုးလို့မရဘူးဘိုင်းနဲ့တွဲရေးမှာရ Okay ဆိုရင် number 11 the headmaster ကျောင်းဝန်ကြီးက when discuss ဆွေးနွေးလိမ့်မယ် the changes ပြောင်းလဲမှုတွေ made ပြုလုပ်ထားတယ်ပြုလုပ်ထားတော့ဒီမှာ adjective form ပေါ့ဒီကောင် for the safety of student ကျောင်းသားတွေရဲ့ behavior မှုတွေပြုလုပ်ထားတဲ့ပြောင်းလဲမှုတွေကိုဆွေးနွေးလိမ့်မယ် next monday နောက်တနင်္လာနေ့ကြာရင်ပေါ့အော်ဒီမှာ the head ဒီစာကြောင်းမှာဆိုရင် the headmaster subject when discuss ကဘာအဲ့ဆိုသူ့ကိုပြောင်းမယ်ဆို when be battery အဲ့တော့ object ကဘာလဲ the changes made for the safety of the student ဒီကောင်က object ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော် shift ထုတ်လိုက် the changes made for the safety of student when blood ဘာမှာဆို when be battery ပြောင်းမယ် when be discuss by the headmaster next နော် monday ပေါ့နော်ဒါလေးက11ရဲ့အဖြေလေးပေါ့ okay အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင် 12 you can find main တွေ့နိုင်တဲ့ the contents မာတိကာတွေကို on the touch page of the book ဒီစာအုပ်ရဲ့တတိယစာမျက်နှာမှာမာတိကာကိုတွေ့နိုင်တယ်ဒီစာသားမှာဆို you are subject can find a verb အဲဆို can be battery ပြောင်းမယ် the contents ကမာတိကာ object ဒါဆိုရင်မာတိကာကိုရှင်းထုတ်မယ် the contents can be found on the touch page of the book ဒါကတော့ဒီ grade 11ရဲ့ passive voice 7 second မှာလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုသင်ခန်းစာတွေကြည့်ချင်လို့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ KN Education Channel မှာဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်subscribe လုပ်တော့မေးပါနဲ့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်